Hello everyone, welcome back. This is chapter 7, reporting. So I hope अगाडिको भिडियोजहरु हेर्दै आउनु भएको छ भने I hope you guys are like learning so many new stuff, हैन? रिपोर्टिङ को चाहिँ म्याक्सिमम मान्छेहरुले त्यस्तो एकदम इम्पोर्टेन्ट दिइराको हुँदैन हैन? तर टु बी फ्र्याङ्क रिपोर्टिङ इज one of the crucial like एकदम vital role play गर्छ if you are working for any organization हैन? It doesn't matter only for penetration testing मात्र हुँदैन, अरु security audits हरु हुन सक्छ, अरु infrastructure audits हरु हुन सक्छ. Various projects हरुको लागि चाहिँ reporting is crucial cause like तपाईले जे कुरा गर्नुहुन्छ you need to be able to create it in a report and submit it to the customer हैन. So penetration testing को लागि definitely मैले सुरुबाटै भनिरहेको थिएँ I haven't done much तर अरु security audits हरु company audits हैन IT audits हरु धेरै कुरामा चाहिँ म पनि इन्भल्भ भएर मैले various projects हरुमा चाहिँ project submit गर्दाखेरि चाहिँ I had to create some audit reports हरु हैन. So which helped me to guide me in right direction हैन. धेरै कुराहरु आउन सक्छ. So before jumping into the content हैन, once again this might be our last chapter for this series हैन. Reporting will be the last chapter. I'm not too sure if I'll add up few more for this course हैन. तर I believe मैले बेसिक कुराहरु चाहिँ सबै कभर गरे बेसिक स्टुडेन्टहरुको लागि हैन. And before kicking off, this video is strictly for education purposes only. Will not be responsible if you do any illegal activities. This course will this chapter won't be much like something that you will be doing illegal and reporting ko kuraharu cha. So I hope you will keep that in mind. अब रिपोर्टिङ मा जाउँ हैन. रिपोर्टिङ भन्न साथ various ways of reporting हुन्छ. कम्पनी वाइड आफ्नो उनीहरुको रिपोर्टिङ को फर्म्याट हुन्छ. There is no any standard format है. एउटा यही पर्टिकुलर फर्म्याट फलो गर्नुपर्छ भन्ने छैन. मैले बनाएकोमा पनि कति कुराहरु चाहिँ एकदम बेसिक कुराहरु मात्र राखेको छु मैले. कुनै अरु कम्पनीमा जानुभयो if you work for any other security firm or maybe other managed service provider उनीहरुको आफ्नो रिपोर्टिङ फर्म्याट्सहरु होला हैन. मैले जस्ट एउटा बेसिक आइडिया मात्र दिउँ व्हाट रिपोर्टिङ लुक्स लाइक भनेर चाहिँ एउटा सानो टेम्प्लेट बनाएर तपाईहरुलाई देखाउन खोज्दै छु हैन. सो जति जना नि यो भिडियो फर्स्ट टाइम हेर्दै हुन्छ इफ यु डोन्ट माइन्ड क्यान यु प्लिज डु सब्स्क्राइब आइसप नेपाल हाम्रो च्यानल सब्स्क्राइब गर्नु होला. तपाईले प्लेलिस्टमा गएर हेर्नुभयो भने यु क्यान डिफरेन्शिएट व्हाट काइन्ड अफ भिडियोज वी हैव हैन. कोर्सहरु गरिरहेको छु. एसक्यूएल रिसेन्टली आवर आइसप मेन्टर विष्णुले गरिरहनु भएको छ. त्यसपछि हाम्रो दिपेन ब्रोको बेस्ट वान अफ द बेस्ट लाइक बेसिक एचटीएमएल कोर्स for the beginners हैन. अनि we have been doing the penetration testing for this series हैन. अनि beside that one of the course that was liked by lots of people is become an IT help desk analyst. एकदम बेसिक कुराहरु त्यसमा हाम्रो डिफरेन्शिएट त्यसमा राखेका छौं. कन्टेन्टहरु आइसप सक्सेस स्टोरीजहरु हाम्रो जति जना पनि साथीहरुले जबमा ल्यान्ड गरेको छ अस्ट्रेलियामा भएकोहरु उनीहरुको सक्सेस स्टोरीहरु पनि त्यहाँनिर छ. So I hope you guys don't mind like subscribing our channel हैन. अब beside that I रिपोर्टिङ को कुरा गर्दै छु. रिपोर्टिङमा धेरै कुराहरु चाहिँ पर्छ हैन. जस्तै धेरै कुरा पर्छ भन्दा नि कस्तो हुन्छ भने you need to be like precise. अब हामीले जति काम पनि गर्यौं जस्तै सुरुमा हामीले सरी स्क्यानिङ बाट आयौं त्यसपछि सर्भिस इन्युमरेसन को कुराहरु गरेका थियौं. beside that we did a vulnerability scanning हरु हैन. And then we found a vulnerability and then we did a exploit on that one हैन. यति कुरा याद गर्नुस् है. हामीले जति पनि प्रोसेस पढ्दै आयौं अथवा सिक्दै आयौं that doesn't matter, that same thing will happen. मैले कति ठाउँमा बुझेको छु अथवा मेरो साथीहरु कति जना छ म कुरा गर्दाखेरि they will let me know like it depends upon the customer as well if they want to exploit the server or not. It's a crucial thing. किनभने तपाईले प्रोडक्सन नेटवर्कको सर्भरमा तपाईले vulnerabilities भेट्नुभयो भने it's a rare thing that any customer will allow you to do exploit, okay? Until and unless if they have some test environment and then you can like just try to hit on the test environment rather than on production network because it will impact a huge you know for those kind of companies. So most of the time kati janaले भनेको छ security it's nothing, it's just like scanning a vulnerability scanner and then just dumping in the report and giving it to them भन्ने कुराहरु गरिरहेको थियो हैन. So
that can be the case as well हैन I'm not too sure हैन कतिवटा कम्पनीले गर्छ गर्दैन एकदम हाई एन्डको एकदम हाई लेभलको गर्न लाग्छ भने त कतिजनाले एक्सप्लोर गरेर दे नीड टु प्रुभ दैट यस योर सर्भर इज भनरेबल भनेर तर अब अहिले हामी चाहिँ एउटा फोकस केमा हो भने बेसिक एउटा पेनिट्रेसन टेस्टिङको रिपोर्ट हामीले जुन काम गरेको छ त्यसैमा आधार बनाएर चाहिँ मैले एउटा ल्याब रिपोर्ट भनेर चाहिँ एउटा चट्टो छोटो मिठो होस् मान्छेलाई कन्सेप्ट मात्र होस् साथीहरूलाई भनेर एउटा बनाएको छु हैन So let's go through that हैन जस्ट नथिङ के पनि छैन मान्छेले यहाँ अरु के पिक्चर्सहरु राखेको हुन सक्छ मैले जस्ट ओभरभ्यू दिनलाई मात्रै हो पेनिट्रेसन टेस्टिङ रिपोर्ट फर एबीसी कम्पनीलाई गरेको मानौ दो वी डिड इट फर मेटास्प्लोइट हैन मेटास्प्लोइट सर्भरमा गरे पनि एउटा मानौ त्यो मेटास्प्लोइटेबल सर्भर भनेर चाहिँ एउटा एबीसी भन्ने कम्पनीको हो त्यो हैन त्यसको लागि गरेका थियौ भनेर मानौ मैले डेट चाहिँ र्यान्डम राखिदिएको छु भर्जन डकुमेन्ट भर्जन प्लेज अ भाइटल रोल कतिचोटि एडिट भएको छ के अपडेट भयो के चेन्जेस भयो त्यसलाई ट्र्याक डाउन गर्नुपर्ने हुन्छ किनभने व्हाट आर द चेन्जेस दैट बीन डन व्हाट आर द थिंग्स दैट्स बीन अपडेटेड फ्रम बोथ द एन्ड आइदर like the customer or the one who did a penetration testing हैन सो भर्जनले फरक पर्छ हैन प्लस डेट कहिले सबमिट गरेको कसले गरेको मैले चाहिँ प्रिपेयर गरेर रहेछ हैन अनि क्लासिफिकेसन कन्फिडेन्शियल डेफिनेटली दिस काइन्ड अफ report can be like shared with everyone हैन so it has to be confidential because as you know it will have lots of like vulnerabilities that exist in the company so त्यो wrong हातमा पर्यो भने definitely it's a huge security risk for that company so it has to be really confidential हैन document control भनेर राखेको छौं it's pretty much like कसले गरेको and कुन कम्पनीको लागि and document revision भनेर छ हैन definitely ISOP contacts भनेको चाहिँ the company who is doing it us हैन हामीले चाहिँ penetration testing गराएको थियौ so I was acting as a like penetration tester अनि हाम्रो मनिष चौधरी चाहिँ अकाउन्ट म्यानेजर भनौं त्यो क्लाइन्टको लागि who will be the first person to be in touch with ABC company हैन मैले चाहिँ मनिष चौधरीलाई रिपोर्ट गरेर आउँछु and he will talk to the IT manager दिपेन लामा or CFO उनीहरुको आफ्नो एउटा च्यानल हुन्छ समटाइम CEO might not be here CFO नि नहुन सक्छ IT manager र CEO हुन सक्छ anyone they can be there हैन अनि उनीहरुको अनुसार चाहिँ हामीले डकुमेन्ट फ्लो गर्नुपर्ने हुन्छ किनभने once he approves it goes to CFO then CEO हैन once everyone approves it then only they will let us know what's happening अब डकुमेन्ट भर्जनको कुराहरुमा चाहिँ मैले स्टार्ट गर्दा चाहिँ मानौ म चाहिँ इनिशियली ड्राफ्ट बनाए एउटा नर्मल र्यान्डम बनाएर ड्राफ्ट गरे भने there might be lots of changes which may be done by Manish Chaudhary or like anyone else हैन अनि अपडेट गर्दै गरेर हुन्छ अब के अपडेट गर्यो भन्ने कुरा एक्स्ट्रा इन्फोहरु एड गरेको थियो होला अब यहाँनिर डिटेल्स दिनुपर्ने हुन्छ व्हाट वाज डन एक्स्ट्रा थिङ हैन विदिन द रिपोर्ट भन्ने कुराहरु आउँछ सो दैट्स द थिङ एन्ड फाइनल भर्जन वन भर्जन चाहिँ डेफिनेटली सेन्ड टु द कस्टमर हैन अब बिसाइड दैट कन्टेन्टमा नि मैले एकदमै कम कुरा राखेको छु ताकि यसलाई सर्ट एन्ड स्वीट बनाऊ भोलि गएर यसलाई आफ्नो हिसाबले मोडिफिकेशन्स गर्ने हरेक कुरा चाहिँ यु क्यान इजिली डु इट हैन हाउ यु वान्ट टु मेक इट प्रेजेन्टेबल भन्ने कुरा हो म्याटर गर्छ हैन इट्स नट अ रकेट साइन्स दैट यु हेभ टु फलो वन प्रोसिडियर अर लाइक थिङ हैन सो मैले चाहिँ एक्जिक्युटिभ समरी भनेर राखेको छु टार्गेट स्कोप भनेर अनि टार्गेटलाई कुन त्यो टार्गेटमा मेथड फ्लोड scoring systems vulnerability review and exploitation sometimes you won't be able to see this part because like most of the time they won't do it and recommendations ko kura also recommendation plays a really vital role because like companies should know what they need to do or like how they can improve the security risks bhanne kuraharu huncha haina so executive summary will focus more on like about the what was the main target of doing this scan and then why they are doing it khalko kuraharu haina target flow ma definitely we just had one machine so that's why one or two machines भनौं किन मैले Windows 10 मेरो Windows 10 लाई पनि target गरेको थिए हैन so this will have like the details about the computer that was targeted हैन जस्तै हामीले मेटास्प्लोइटेबल लाई गरेको थियौ so एउटा डोमेनमा छ जस्तो लुप गर्नलाई मैले .abc भनेर राख्दिएको छु IP एड्रेस अनि कुन VLAN मा थियो भनेर राख्दिएको छु अनि लिनक्स मेसिन भनेर हैन एमआर मेरो विन्डोज 10 मेसिनलाई पनि राखेको छु दो मैले यसको बारेमा केही पनि बनाएको छैन हैन तर यसरी नै हुन्छ अब पेनिट्रेसन टेस्टिङ गर्नु भएको छ भने मेबी देयर आर लट मोर मेसिन्स ओभर हियर लट मोर सर्भर्स विल बी हियर हैन अनि त्यसपछि हल्का डिटेल्सहरु लेख्ने व्हाट आर दिस थिंग्स VLANहरुको बारेमा सबै कुरा लेख्दिने हैन even like sometime you need to have a like network diagram created here so that it look more authentic हैन
मैले अरु आईटी अडिटहरु गरेको केसमा चाहिँ डायग्राम इज मस्ट है किनभने you need to know like where your attacking machine is and where your from where you are injecting it and firewall वटा कुन VLAN मा कुन सर्भर फार्म कुन हो and then client को VLAN कतिमा छ that will show up in clearly in diagram. So diagram is must in this kind of reports. मैले दो यसमा के नि गरिन दुईटा कम्प्युटर भाबेर हैन अब मेथड फ्लो के गराएको थियो त हाम्रो डेफिनेटली हामीले पोर्ट स्क्यानिङ बाट सुरु गराएको थियौं vulnerability स्क्यानिङ गराएको थियौं with the open VAS and we use nmap over here हैन यहाँ open VAS गर्नु त्यसको exploitation लाई मेटा exploiter युज गर्यो and then reporting we are doing reporting right now and this is the report that we are doing अनि त्यसपछि हामी scoring systems is pretty much like अब open VAS को screen मैले त्यहाँ screenshot राख्दिएको छु which is mostly like people do it what kind of vulnerability scanner they have been using. Sometimes they might be using Nexus हैन तिनीहरुको त जस्तो मजाको छ कि त्यो पुरै रिपोर्टै त्यही सेन्ड गर्दा पनि फरक नपर्नेहरु छ किनभने त्यहाँनेर त्यो रिकमेन्डेसन देखि लिएर most of the thing will be already written on those reports हैन though this report looks quite different to Nexus हैन तर pretty much I tried my best to make it look better हैन अब स्कोरिङ सिस्टम भन्नासाथ त्यो कुन लेभल सम्मको कतिको सिभिरिटी छ हैन एकदम क्रिटिकल हो कि मिडियम छ कि एकदमै लो छ कि अथवा इन्फो मात्रै हो कि that kind of stuff needs to be here something like that. See यो रेड कलरलाई एकदम फोकस गरेको छु मैले त्यसो मिडियम छ हैन so these are the really critical thing that needs to be really fixed as soon as possible. And then another major issue was the VSFTPD which we hacked हैन which we exploited हैन so यसमा तपाईको याद गर्नुभयो भने उनीहरुले रेफरेन्सहरु vulnerability डिटेक्सन मेथड्सहरु सबै कुरा राखेको हुन्छ सल्युसन पनि उनीहरुले खासमा एक हिसाबले रिकमेन्डेसन यही लेखिदिएको हुन्छ vendor fix definitely vendor have already upgraded these versions of VSFTPD हैन अनि CVE details यो vulnerability को CVE details is CVE details plays a vital role हैन किनभने यसमा सबै कुरा कम्पनीज लाइक स्ट्यान्डर्डाइज गर्न खोजेको छ each vulnerability like so what are the more details about that one भन्ने हो भने you can click on that link and look at that thing हैन त्यो पेज हेर्न सक्नुहुन्छ to know more about this vulnerability हैन हरेक कुराको लागि so vulnerability review को लागि definitely how we review those things भनेर मैले यहाँ VSFTP लाई एकदम हाइलाइट गरेको छु started with the nmap and then we found those like critical high मा medium मा एउटा low मा हैन त्यति धेरै पाइएको छ भनेर सबै vulnerability summaries पनि राखिदिएको छु and there comes exploitation so we finally exploited with the module VSFTPD 234 backdoor भन्ने vulnerability use गरेर we performed and definitely this is something really matters a lot after finding all the vulnerability with due permission of IT manager we perform an exploitation on Metasploiter server in off hours where we use Metasploiter framework to perform our exploit found the root access to the server so that's definitely due permissions of IT manager definitely he allowed us because like that server might not be really critical for them even though if it goes down so this kind of stuff we need to confirm before we do हामीले penetration tester भएर काम गर्दाखेरि always keep that in mind if service goes down or if you are trying to do anything it shouldn't let the company's infrastructure or like system have some issues right त्यस्तो issuesहरु हुन दिनु हुँदैन so some company will definitely have UAT environment like test environment where you can play you can break you can do anything but not on the production network okay last my recommendation so definitely what kind of recommendation would you like to give definitely it is recommended that all finding that has critical and severe rated in a severity level must be fixed in short term while finding like moderator info can be fixed in medium long term so low rated threats are our some kind of like recommendation for this Metasploiter box might be and this should be updated to the latest version this should be disabled allowing only SSH access to the server for telnet access server access त्यो लाई disable गर भन्न सकिन्छ then lots of more other recommendation that we can do over here हैन तर I'm just giving just 2 or 3 ideas so that you guys know what's how we can do the recommendation part भनेर हैन that's it nothing much यति हो रिपोर्टिङ तपाईहरुलाई एउटा बेसिक आइडिया भयो होला हैन only sample report may vary according to the security firm definitely हैन security firm को
on-site sample report will vary, and so it will be different to any organizations or something like that. So why reporting focus more is like even nowadays like नेपालमा bug bountyहरू एकदम केटाहरू एकदम लागि परेको छ. So if you be able to find a bug as well, then this is how you will be doing a reporting, and proper reporting भयो भने you will be like given more credits भन्नाले एउटा credibility build up हुन्छ हैन, because you look like professional, not like random report बनाएर बुझाउने होइन हैन. So it's pretty much up to you in those kind of report. It will be a kind of like walk through नै हुन सक्छ, किनभने you need to replicate what bug you did you found हैन. यस्तो गरे यस्तो गरे यस्तो गरे यसरी एक्सप्लोर गरे, then I got access to this one भन्ने खालको कुराहरू. So it's pretty much same here as well हैन. So what we have been doing हैन, हामीले स्क्यान गरेदेखिको लिएर सबै कुरा यसमा लिस्टिङ गरेका छौं. So I hope this is really like informative for you guys हैन. I hope this gave you some basic idea. I'm not trying to make it really expert level, तर एकदम basic idea how it looks like भन्ने कुराहरुलाई चाहिँ मैले बनाएको छु. I had some few, okay, let's do something like test sample. एनो लेखेकोहरु चाहिँ खासमा मेरो ओरिजिनल रिपोर्ट्सहरु हो that I dumped it अथवा I worked on previously for some organization. No लेख्नु कारण I don't want to open that one in this video, that's why I have kept it no, because like I did some few reference from here, because penetration testing को लागि exact matching खालको चाहिँ थिएन. So I tried my previous work and like accommodated the report how it should look like भनेर बनाएको हो म आफैले हैन. Sample penetration testing भनेर एउटा अर्को मैले डम गर्दा, okay, offensive security OSCP, that's one of the best security course in like ethical hacking course right now हैन. CES भन्दा नि better भन्छु म. I'm not too sure how the CES version 10 is going on, which says it has a practical view, but OSCP has really good practicals and everything. So keeping that aside हैन, regarding penetration testing test report, okay, यो पनि एउटा kind of like PT report हो हैन, which was done for Megacorp 1. डेट राखेको छ, कसले गरेको, कुन कम्पनी, डेट इन्फर्मेसन अबाउट देम, एभ्रिथिङ हैन. अब यसरी छ, अब उनीहरूले एक्जिक्युटिभ समरी अफ रिजल्ट्सहरु राखेको छ, अट्याक नरेटिभ, हाउ दे स्टार्टेड रिमोट सिस्टम डिस्कभरी, एडमिन वर्चुअल, यसमा प्रिटी मच दे हेभ फोकस मोर अन लाइक वेब एक्सप्लोइट्सहरु छ, किनभने उनीहरूले वेबमा बढी फोकस गरेको छ. अनि सिट्रिक्स आयो यहाँ बल्ल, सिट्रिक्स इन्भाइरोमेन्ट and escalation to domain administration, how they escalated it to the domain admin. So उनीहरूले चाहिँ narrative-मा overall attack-हरु चाहिँ सबै कुरा उनीहरूले include गरेको छ. And then conclusion, recommendations and risk ratings भनेर, and then vulnerability detail and mitigation, what kind of vulnerability they found and के हो त mitigate गर्नलाई the thing that you need to follow भनेर छ हैन. The sample हो, you can download it from Google as well, and आफैले खोजेर डाउनलोड गर्न सक्नुहुन्छ, and you can go through this thing what's happening here भनेर. यसरी उनीहरूले हामीले NS lookup गरेका थियौं. I hope you definitely did. We do NS lookup? I think we did, right? I'm not too sure, I just forgot हैन. तर how they started भनेर सर्भर लुकअप गरेर उनीहरुको पत्ता लगाएर नेम सर्भर्सहरु फुल डोमेन पत्ता लगाएर then they started doing all this kind of stuff. मैले अघि इमेजको कुरा गरेको थिएँ, that's how like they build up a diagram. टार्गेट मेसिन यहाँ बसेर, क्लाउड यहाँ बसेर, अनि फायरवल छ. अब त्यो कम्पनी मेगाकर्प भन्ने कम्पनीले how much information they give it to the target attacker भन्ने कुरामा matter गर्छ, and then they can like if it's a black box, definitely he doesn't know anything about this company, that's why he's doing from outside. If he knows some few IPs about the firewalls, about some internal servers, not a credential, then that's a gray hat. And if it's a white hat, then definitely he will be given lots of password or like credential or even the source code, and then he can do edit. So it depends upon what kind of security they are doing. हाम्रो चाहिँ के हुन्छ त penetration testing उसको चाहिँ हाम्रो ग्रे बक्स हुन्छ, किनभने we already knew the IP address of the server and then we did हैन. So त्यही हो, this is pretty much nice. So तपाईहरु यसरी हेर्न सक्नुहुन्छ, वेब तिरको चाहिँ एकदमै बडी डिटेल्सहरु छ यसमा. So you can try that. एडमिन पासवर्ड यहाँ आफूमा पाइसकेको छ. सरी र्यान्डम धेरै कुराहरु छ यहाँनेर हैन. सेलको लागि पाइथन use गरेको छ. So yep, that's much. So you will enjoy like what's happening here भनेर
देखाइरहेको छ हैन वेब सर्भर कम्प्रोमाइज भइसकेपछि पोर्ट80बाट सेल एज आउटबाउन्डमा त्यहाँबाट फालिदिएको छ भनेर देखाइरहेको छ हैन सो प्रिटी मच यो रिपोर्ट्सहरु हेर्नुभयो अझै सिक्दै जानुभयो भने यु विल नो अन्डरस्ट्यान्ड मोर यहाँ प्रिभिलेज एस्केलेसन गरेर उले रुट पाइसकेको छ यी ह्याश डेफिनेटली इट्स अ रुट हैन ह्याश भन्न साथ कुन एक्सप्लोइट युज गर्यो भनेर पनि राख्दैछ एक्सप्लोइटको लिंक इफ यु क्लिक द्याट वान यु विल गेट सम एक्सप्लोइट मेबी सीमा हुन सक्छ मेबी पर्लमा हुन सक्छ मेबी पाइथनमा हुन सक्छ So pretty much this is it. I think basic ko lagi yati enough sir. I'm pretty much sure you guys enjoyed our course. Please stay tuned. My few friends are sharing some few boxes to be used as a like capture the flag type course. Let's see if we can add it into this course. So you guys can learn as well. Okay, thank you so much. I hope you guys enjoyed. This is me, Milan Wright, signing off from this course. Thank you so much. Bye bye.